Pini dak Joysing Doloi Terang Auditorium Hall along APHLC asong pen mei padoponlo, mei kepadopon abang ke lake leadership meet pusi pulo. Jasemet song keklem, kopipi arpu, koloso arpu si kopisi klem nangji ma, lapen koloso apor ahut kosonsi klem nangji ma lahai hui kachethan kachimumlo. Nelitum lapuson rat aphan kethan kimum loksi, la aron alam loksi kethan mei thai along ta. Lasi lapuson kangdang amei lapen ason ason amei klem klempiklo seta lapuson leadership meet mate asong japo atum pen kachethan kachepere lapuson abang ke bi-o longlelang, lasi labang ta kechenglo non. Lasi non song kapangtangji pulotangte jasemet ke song japo song japi atum abang athir dun nangji, kamatha pen kechenglok lapen hala rong rup arlo rat aso aphan kopuson alam than nam pensi dak aning arlo kepilun nangji ma lahai hui ta alam dokok apotsi dak pen nelitum chethanponlo pini labangso amei along. Lapen jasemet non kevangji MP election tebok hetlo, langdam phuiphui pulotangte chiklo jon kep baksi dolo, lasi laso angbong nelitum song japo song japi atum pen chethan chepere abang ke petangponpo lapen MP election along angthek keme kelongji aphansi nelitum ahin pen abang ke pini kabor-iji aphansi pini laso amei kebiponlo. Sai si alam tu. So MP kilik nangli nanti bokat longlelo. So tetap nanglitum aphan ning chethe athai. Ning kachethe athai abang ke ilitum kedamtang MAC election along ta lang mangkokpo, penang an ahomosti mate a constituency along abang ke nelitum 200, 300, 400 lapuson pensi ke-un-e chot anvetlo. Lasi halahei hui along abang ke nelitum ahin pen non kachepahamphang amei ta kedengponpik hangyanglo, si halahei hui along abang ke chu kedamtang un-e chot chot adim abang ke lake non aphong abang ke lake unvekpo, labang ke ning theklonglo. Lapen hala candidate le langdam puvoiphit seta non Karbi Anglong along pu langdam-et pangbardam-etlo pulotangte non jasemet ke personality lapen ot pen kechenglok, kamatha kadokave langdamlo pulotangte kejok meme lapuson abangphu abang ke dak APHLC alongsi dolo, lake J I Kathar sir ta mate dolo, lapen kaprek atum aphan ke neli kapangbardampo alam kali seta chomat longtanglo mati. Oi, MP Horen Sing Bey kehai pen kechenglok, non BJP along kedo phrong, Congress along kedo phrong, komat aphansi kachomat me dolang. Chomat thailo. Lasi non Kathar sir aphan ke Karbi Anglong asor ta lapuson akar-i dolang, batai si pehai pen kopi klemji, koson klemji, rat aphan kopine angthek keme vanji pu laso ning kethe laso kachomat kangtung dolang. Lasi laso ahin pen langdam pusitame lake APHLC arideng alongsi laso sap soni atum ahin alongsi lake avarsai abang ongmuchot, advantage abang ongmuchot. Lasi langdamlo pulotangte APHLC alongsi non amat ke avarsai keme do. The nelitum non keklem kedam nangji abang ke dak Dima Hasao along nelitum non kabor-i nangji dolang, labang nelitum ahin pen non kachesik tang dolo. Lasi Dima Hasao along sitame nelitum ahin pen abang ke non abatai abang ke ke-ongdung a-vote kelongji aphansi nelitum kabor-ipon ke dopo lapen ning kethe ta do, lahelo. Pini amei along Dima Hasao pen chetongdun ason do ma? Oh, Dima Hasao pen do, Dima Hasao along seta nelitum keseng damtang do, lasi haladak pen asong japo lapen song japi atum sitame nangchetongdunlo pini labangso amei along. Lasi haladak ta komane komane atum abang matha tahai, avepin lang pusi matha tahai, seta haladak ta nelitum ke-e tang dolo, lasi Dima Hasao along pen sitame nelitum ahin pen ke kelongji aphan ke ning kethe abang ke do. Sai si alam tu lang ke hai. Nanglitum along abang ke la kacheso a-vote abang tu nangklepin tu mati di. Lasi kacheso a-vote nangklepin pen nanglitum parem unji ason do, kon nelitum si matha do. Voter list alongsi langdamlo pulotangte jasemet Karbi atum sitame dak phan phokep avechot ansi non, avechot ansi dolang. Lapen ko inglong arat pen pangrumpetlo pulotangte phan phokep ra pho ke non ta do, 55% kedo. Lasi ining isivet kedoji aphan abang ke nelitum ahin pen bor-ipon nangkokpo, lahelo, jasemet abang ke, lapen kecheso vote abang ke lake BJP atum chethakpo, Congress atum chethakpo, Aam Aadmi Party ta dolang chethakpo, labang ke hala le kaprek politics hala ke abidi kaprek lo hala ke. Seta nelitum ahin pen kabor-i abang lahelo, Karbi lapen tribal a-vote abang epengvet, elongvet adim kepejokji aphan 100% pu kali he, phan pharo ke kalilo he, seta ongdung ke elongvet adim kepejok ruji aphan abang ke nelitum ahin pen lake arlet nangkokpo. Lapen hala keche kebe a-vote abang ke mo he neli pusonsi labang ke song dopilang chethakji adim seta Karbi lapen tribal a-vote atum aphan kethan nangji abang lahelo. Itum le kachethaklo pulotangte lake itum ajakong si ave pulo ke. Si laso alam si nelitum ahin pen ke kethan nangpo non abang ke. Lahelo itum ahin pen kebertet nangji adim ke lahelo. Lale kebertet do, lale ke-unlo pulotangte MP election along ke angthek keme abang lake keklangji aphan ke ning kethe ke dolo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.